Хожейли мясо комбинатқа мұрат етеміз. 5,5 сотық болады. 3 каналы толық ремонтланған, зор жасау үшін 100% тайын үйдің видеосын істеп береміз. Хожейли мясо комбинатта жайлар арзан екен. Молодец, Нүкіске де сондай арзаншылық жетіп келуін тілеп қаламыз. Хожейлише достарымызға, мясо комбинатта тұратын достарымызға жіберіп қоямыз. Хожейлишелер актив көрсетеміз. Осындай холменен үй басанады, шеп холда асханасы болады. Неге сондай кафел басылған болады. Неге үйдің ең басылы 3 бөлмесі. Бірінші жатақхана, төбе натяжный потолок, обой қылынған. Оң қолда сондай бір әжайып мейманханасы болады. Зор. Хожелішілер бір актив болайық. Хожелішіні күшілі болса құлас тез-тез видео шығарып тұрамыз. Хожелішіден заказ көп, онша бара алмай қала береміз. Актив болсаңыз, әлбетте баруға уәде береміз. 90 кодымен 421-82-89, қамды 7-702-295-92-37 номерлеріне байланысып сатып алсаңыз болады. Кейінгі видео постарда көріскенше сау, саламат боласыздар.